The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Are sharks fish? Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn.
They are almost ready. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna?